1992 шықәса ԥхынгәы 23 рзы Жәлар Реизараҿы ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи агерби. 1978 шықәсазтәи азакәан хада Аконституциа аусура аанкылан ииасит, ихьыԥшым аҳәынҭқарратә статус ҳәа ақәызҵоз 1925 шықәсазтәи Аконституциахьы. Адырҩаҽныҵәҟьа, ԥхынгәы 24 рзы, Владислав Григори-иԥа Арӡынба аиҳабыра рхаҭарнакцәа иманы Ҭырқәтәылаҟа дцеит. Уи машәырны иҟамлаӡеит. Ҭырқәтәыла Аԥсны анҭыҵ аԥсуаа еиҳаны иахьынхо тәылоуп. Иҭахын урҭ аҭагылазаашьа иҟаз рзеиҭаиҳәарц, даргьы ирылшо ала адгылара ҟарҵарц. Аделегациа Сҭампыл аҳаирба ӷәазаҿы аҳаирплан ианылбаа инаркны, аҳәынҭқарратә ҩаӡара аманы еиҿкаан рԥылара. Нас аҳәынҭқар Аԥсны дышнеиз убаратәы иҟан, нас уажәы акала баша ԥсуак днеир ус иԥылаӡомызт, уи азын излауоу ала, нас избанзар адунеи зегьы ирыхәаԥшуан дара Ҭырқәтәылагьы, уи азын излауоу ала даараӡа пату ҳақәҵаны ҳрыдыркылт, сасцәак раҳасабала. Апарламент аҿгьы уигьы, нас, ус изубалакгьы узнеиӡом, апарламент аҿы хымԥада, уи азын уигьы еиҿкаан, уигьы даараӡа ахәшьара ду аҭатәуп, избанзар апарламент аиҳабы иара уаҩык иаҳасабалагьы даараӡа деицырдыруеит, Ҭырқәтәыла даараӡа ибзианы ҳидикылеит. Уа нас, ишԥасҳәара, ҳәынҭқаррак дышрыдыркылоз еиԥш дрыдыркылеит, нас иара Владислав Григори-иԥагьы ҳаргьы ҳделегациа даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит. Убысҟантәи ҳцара анаԥшьигаз иара иаалырҟьан. Абираҟ, зегьы нас уигьы ирдыруоуп, ҳадаҳкылаз аҽны Аконституциа 25-тәи ашықәсахь ҳаниас, адырҩаҽныҵәҟьа уахь ацара аԥшьигеит. Аҵыхәтәаноуп саргьы сааҭқәак роуп исиҭаз сеиқәсыршәарц. Уи амза 24 рзы акәны сымшира аҽноуп иара ианаалаз. Аҳамҭа сзааит. Ҭырқәтәыла ахы инаркны аҵыхәанӡа арҭ зегьы убас еиҿыркааит. Нахьхьи Ҭырқәтәыла ҳәынҭқарра дууп, аҵыхәахь инхо, уахьынтәи зегьы, абри зегь Стамбул иааит, дара рҳәашьа руардынқәа ирықәтәан. Иааит, нас, напы сылалуа сыҟазма, егьима сыздырам, исазҵааит абра асаркьақәа рҿы исахьа. Иаргьы симазҵааит, аӡәгьы симазҵааит, зегьы иазҵааӡом, уи ҟашәҵар иҭаххаӡом, уи иахьаҟарҵо ҳа ҳҟны даҽа ныҟәоуп, уи иԥсы ҭоуп, иԥсы ҭаны краамҭа дҳамазаауеит, уи заҟашәҵар ҟалаӡом, ҳа ҳахь уи ҵасын. Ҳәа раҳәан иаҟәысхит убри. Убри ак иаҟәысхит акәымзар, егьи зегьы, ажәакала, егьырҭ аӡәгьы дызныҟәаӡомызт, ҳара аԥсуаа адыгцәа ракәын иара ицыз, иара аԥхьа эскорт ргылан абас дныҟәон. Апарламент аиҳабы уа ҳнеиаанӡа, Анкара ҳнеиаанӡа, апарламент уа ҳнеиран ҳшыҟоу, нас апрограммаҿы иҟоуп, аха иара дымԥшӡакәан Стамбул днеины убра дидикылеит иара ҳаргьы, иара Стамбул днеит ихаҭа, апарламент аиҳабы ирезиденциа ауп, нас убра ҳидикылеит. Араагьы еиҭа, араагь ҳидикылеит, Анкара, ҳрызыдызкылаз рацәаҩуп, еиҳарак сара исхамышҭуа, усҟан апарламент аҿы даҟан, Ҭырқәтәыла аиҳабыс кыр шықәса иҟалахьаз ауаҩ ду, ауаҩ дуӡӡак, Еџьевит. Убри ҳаидикылеит. Уи, уигь хашҭшьагон, уи ишеицәажәоз, реицәажәара ас еилибакаауа, абас ибзианы еицәажәеит, Аԥсны дазҵааит, Аԥсны аҭоурых идыруеит. Арахь иара иҳәынҭқарратә усурадагьы ажәеинраалақәа иҩуеит. Ажәеинраалақәа ҭижьхьеит, ишәҟәқәа ҭижьхьан, сиздыруан, ҩба хжәеинраалак иҭазгахьан иара итәы. Уахь саанӡагьы иҭазгахьан, даара ажәеинраала бзиақәа иҩуан. Насгьы жәақәак сҳәар акәын, иахьысҳәоз сара уара аҳәынҭқарра азын иубахьоу џьабаагьы уи ҳаракӡоуп, уи ахәшьара са исзаҭаӡом, аха сара убригьы ахәшьара сзамҭозаргьы зегь акоуп са схаҭа сзыҳәан, уара уажәеинраалақәа, упоезиа даара исзааигәоуп. Кык-ҩбакгьы иҭазгахьеит ҳәа усшәа сҳәеит. Нас бзиараз ҳәа ибыҳәан иандәылҵ, зегьы андәылҵ, ас сникылеит. Уи асахьагьы ыҟоуп џьара, саламала ицәырыргом, аха иара ауп. Иареи сареи ҳаидтәалоуп, иҭазго ӡӷабк уа диртәан, ажәакала, абри сыгәра иганы убри аҩыза сзеиҭеиҳәеит, сара, иҳәеит, аҳәынҭқарра аиҳабыраҿы даара џьабаа збахьеит кыр шықәса, аха сара уи исыцәтәылан есымша, иҳәеит. Уи сыжәлар ирҭахуп, сыԥсадгьыл аҭахуп ҳәа акәын сзақәшаҳаҭхоз, сзааз, иҳәеит. Сара сыԥсы анысшьоз сгәы раҳаҭны санааз ажәеинраалақәа анызҩуаз ауп, абри иахьеиҭоуго, уахьыхәгәаԥхазгьы уи даара иҭабуп. Иҳәан, ишәҟәқәа иааиҭыҵхьаз зегьы-зегьы ҭырқәшәала ишәҟәқәа зегьы-зегьы дааирган, убри зегь ҳамҭас исиҭеит. Уи зысҳәо уи, сара уажә Владислав итәы саҟәыҵны са стәы салагазшәа иҟалеит, аха уи зегьы-зегь зыбзоураз иара иакәын. Ҳнеира, ҳааирагьы зегьы иара ибзоуран. Нас абизнесменцәа, Ҭырқәтәылатәи абизнесменцәа, ҳа ҳтәқәагьы алахәын, аҭырқәа абизнесменцәа бирлик, ажәакала, реизарҭа аҭыԥ аҟны бирлик, союз уҳәома, убра аиқәшәара ҳаман, убра Иозган ҳәа, Озгангьы дыҟамыз, уара уашьа иоуп, егьиуп ҳәагьы алаф еилырхуан. Аҭаҳмадак абри деиҳабын, убри ус иҳәеит, сара Аԥсны бзианы издыруеит, иҳәеит. Ирхыргахьоугьы здыруеит, иахьеизҭагылоугьы зегьы-зегьы здыруеит, иҳәеит. Шәара, иҳәеит, абизнесменцәа аԥара аԥхьа иргыланы акәымкәа, абри Аԥсны ҳазлацхраари ҳәа, ҳазлахәари ҳәа, шәаргьы шәыхәо ҟалоит, аха бизнесмен соуп нас. Аха иара шәызлахәаша убри шәазхәыцлар сҭахуп ҳәа, Аԥсны абас иҳаракны, абра Аԥсны аиҳабы дыжәбоит, абри иҿаԥхьа убри шәасҳәар сҭахуп ҳәа уигьы иҳәеит. Адырҩаҽны ауха Истамбул ианца, адырҩаҽныгьы Истамбул Долмабаҳча заҳҳәо, аҳәынҭқарра аиҳабырақәа убра иахьтәоу џьара ыҟоуп. Апарламенто аиҳабы Џьын Дорук Ҳәсаметтин, уи иареи иԥылеит. Ҳазегьы ҳаиманы уа ҳцеит. Уа аибабара ҟалеит, даарагьы ибзианы ргәы иаахәеит уи аибабара уа иаҟалаз. Уаантәы мышкы ашьҭахь Анкара ҳцеит. Аныҭкабир зырҳәо ари Ҭырқәтәыла ишьақәзыргылаз Мусҭафа Кемал Аҭаҭырқ дахьышьҭоу, уа длеит, ашә дышьҭарҵеит, аҩыра иҩит аԥсышәала, даара уигьы ибзиан. Иеиҳабыз аиҳабыра аминистр аиҳабы Сулеиман Демирел иакәын. Уи иареи аибабара иҟамлаӡеит. Аха Бюлент Еџьевит заҳҳәоз даҽа партиак аиҳабы даан, уи иареи еибабеит. Даҽаӡәы даан, урҭ рылагьы аибабара ҟалеит. Ара мчыбжьык даан, Арӡынба мчыбжьык даан. Аха ипрограмма даара ибзианы имҩаԥысит, иаргьы игәы иаахәеит, ажәларгьы дахьырбаз ҳазегьы ҳгәы иаахәеит. Нас ҳара шықәсык аԥхьагьы даҳбахьан заҭан иара, аха ара ҳара лымкаала еилаҳкаар зҭаху, ахақәиҭра азакәан нышьҭырх ашьҭахь дахьааиз ара ауп. Мышкы ашьҭахь. Мышкы ашьҭахь арахь дааит. Ара нас исҳәар, иааркьаҿ исҳәеит. Ара уа, ара Ҭырқәтәыл даҽа еибабақәазгьы ҟалеит, аус зуа, аус дуқәа ҟазҵақәо дара рыла Истамбул аибабарақәагьы ҟалеит. Аха есқьынагь ҳаицын, дцаанӡа, дгьежьаанӡа, аерԥылан аантә дақәыртәаны ҳашьҭаанӡа ҳазгьы ҳаицын. Истамбул иҟоу ҳаиҳабыча, işte Аҭаи Џьеи Шьақарра, Аргәын Ирфанра, уаҳа Биҭ-иԥа Азиз иԥсахьеит, ауаа, işte аԥсуаа Истамбул иҟоу аԥсуаа роуп еиҿызкааз. Адырра раҳаиб, адырра змақәо, аҳәынҭқарла аус азҵақәазгьы, усҟангьы аус иалнақәаз, аррахь уаалирк аҟны иаақәаз, Уи башбаканлык ақәшаҳаҭра ааҵаны, нас усҟан, нас Аԥсны аибашьра ималаӡацкәа иаан, аха Аԥсны еиҳабыс ихагылоу аџьы иеиԥш дынарҭеит, адевлеҭгьы ишьҭахь дгылт, ҳаргьы ҳгәы иахәо иаалеит. Анкара, Мусҭафа Кемал Аҭаҭиурқь имавзолеи ахь Владислав Арӡынба ицыз аделегациеи иареи рымҩахыҵра хашҭра зқәым хҭысны аҭоурых иазынхеит. Анкара Аҭаҭиурқь имавзолеи ахьыҟоу дахьжу аҭыԥ аҟны ҳаннеи, ашьыжь шаанӡа ҳнеит, дылкадар ҳәа дыҟоуп, уаҩ дук са сзыҳәан. Мацара аԥсуаа дыздыруа зегьы уи дшыдуз зеилымкаац аӡә дыҟоуп ҳәа саҟаӡам. Иарбан дшьаҿазаалак Владислав иааҟаиҵахьаз, ари ара аума, иахьакәзаалакгьы уи 2500 инареиҳаны исахьақәа, урҭ зегь са исымоуп. Убырҭ шәҟәны иҭҳажьырц егьырҭгьы салагахьеит, аха хәыҷык макьана еиқәшәом. Анкара амҩа ҳанықәлоз, аҳаирплан аҟны ҭыԥк ҟамлаӡеит Анкараҟа ицоз. Иҳәеит, сара ҭыԥ аҟаӡам уажәы, сара уаха автобус сҭалоит, ашьыжьоуп ҳанаԥыруа. Автобус сҭалоит, уаҵәы ашьыжь уа сҟалоит, уа сышәԥылоит, иҳәеит. Абдулқадыр саагылеижьҭеи абри аҳаирпланқәа срыцәшәон. Ус уцозар, автобусла уцозар, саргьы суццоит ҳәа. Уажәы ари са сҭыԥ ауп, уара уҭыԥ аҟам ҳәа сара дынсыжьуа сыҟамызт. Иаргьы деигәырӷьан, егьи ажәакала ҳцеит. Ҳара ауха ҳдәықәлеит, ашьыжь шаанӡа ҳнеит, ианаацәылашоз. Сааҭ 8 ҟалахьазар акәхап, ицәылашозҵәҟьа акәымкәа инахаган. Ҳнеит уа, Анаҭкаби. Ҳнеин уа, ҭырқәшәала акреиҳәан, егьин ашәа ус ламалагьы узҭалом. Акреиҳәан, ҳаурышьҭит, ҳҭалт. Ҳҭалан ҳныҟәо ҳашнеиуаз, генералк дааҳԥылеит, аруаа ицны генералк даҳԥылеит. Аԥсшәа еибаҳҳәеит, аԥсшәа иҳәеит иара, нас ҭырқәшәалоуп иҳәеит. Иҳәеит, сара, иҳәеит, иахьа Аԥсны аиҳабы, Аԥсынтәыла аҳәынҭқарра, иара иҳәо усоуп ишиҳәо. Аиҳабы сиԥылараны сыҟоуп, ҳаргьы уи ауп, ҳара заанаҵ ҳааит акәымзар, ҳаргьы ҳрылоуп иаауа. Ҳҳәан, нас ҳаибабап иҳәан, иара дцеит, ҳаргьы ҳныҟәон. Уа аҩныҵҟа узыҩналомызт ахадахьы. Уа сахьақәакгьы ыҟоуп, аруаа рҽазыҟарҵон, аруаа са сгылоуп, рныҟәара са исыдыскылошәа иахьыҟоуп, егьуп, нас, ажәакала, хәыҷыкгьы уаа лахҿыххар акәын ишԥаҟаҳҵоз. Даара ибзианы, ус ҳшыҟаз иааит дара. Иааит. Ну, ашәҭырқьақьа ду, Аҭаҭиурқь ихьӡ анны, зегь аруаа иркуп. Ҳнеит уа. Аҭаҭиурқь имузеи аҿы нас уигьы ижәбоит, нас авидеогьы ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, афотосахьақәа рҿгьы иубоит, уи асқьар ҳаваргылан егьин, официалтә ҟазшьа аман. Хымԥада, убра ҳнеит ҳара аделегациа ицыз, Владислав Григори-иԥа хымԥада инапы аҵаҩит, нас Аԥсны аҳәынҭқарра аҿынтә дышнеиз апрезидент иаҳасабала абри. Владислав Арӡынба Анкара, Мусҭафа Кемал Аҭаҭиурқь имавзолеи аҿы аԥсышәала аҩыра нижьит абас: Ахақәиҭра иазықәԥоз, аҳәынҭқарра дуӡӡа шьақәзыргылаз, ажәларқәа зегьы бзиа ирбо Саин Кемал Аҭаҭиурқь. Аԥсуа жәлар рыхьӡала, аԥсуа ҳәынҭқарра ахьӡала. Владислав Арӡынба, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Ахада. Уа абас игылоуп ашәҟәы, иааиуа иахьанырҵо. Аиҳабацәа дуқәа роуп ианыз. Иара ианиҵеит акы. Абри иҩит иара, акы иҩит, саргьы ааигәашәа сгылан уаха. Ииҩыз шиҩуаз иубартә иҟаӡамызт, нас иҭоурых ала иҭасҳәар соуп. иара дзакәыз. Ҳдәылҵит, ҳандәылҵ, еиҭа ҳаимдыруаз ани агенералгьы дҳацын уа. Дааин, ус иҳәеит, сара, иҳәеит, 20 шықәса ҵуеит, иҳәеит, ари сымшира аҽноуп. Исаҳауа бахәаԥш. 20 шықәса ҵуеит абра сықәгылоижьҭеи, сызԥымлац аҳәынҭқарра еиҳабык даҟаӡам адунеи аҿы, иҳәеит. Абри сахьихәаԥшуа зегь раасҭа дагьыԥшӡоуп, иҳәеит, дагьҟәышуп, ишызбо ала, иҳәеит. Хара шәызго аӡә иоуп ҳәа рыцҳа, иҳәеит. Уи дара Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аиҳабацәа ртәы иҵегь иуҳәақәаша ауп, апартиақәа реиҳабацәа дареи ҳареи ҳаиԥылеит анахь-арахь, зехьынџьара ииҳәо изымдырра ҳәа ушәома, зегьы-зегьы иреиҳәо идыруа. Иара абни ԥхьанӡа зыӡбахә сҳәоз инапы лаҩыра, абни ииҩыз, Аҭаҭиурк дахьжыз ииҩыз, убри сара хьаас исыман, абри ашәҟәы анаҟасҵоз, Арӡынба иаамҭа ашәҟәы анаҟасҵоз, убра ианылар сҭахын абри. Арахь изаку сыздырӡом. Ианиҵаз сыздырӡом, иара ахаҭа, иаргьы ус дышгылаз иҩит, акы ихы инеилааит. Убри ианысҭахха сашьҭалеит. Сашьҭалеит Бедиз Кәарцхиаԥҳа, сҩыза дуӡӡа. Дыззымдыруа Аԥсынгьы аӡәы дыҟоуп, иахьа-уаха Аԥсны ада уаҳа хәыцырҭа змам ԥҳәыс. Абри сареи ҳнеит убра, амузеи аҿы. Арахь асахьақәа сымоуп, иара сара сахьгылоу, са сахьыҟоу, ус акгьы ыҟам, зегьы унарышьҭӡом. Ус амала-мала амузеи унарышьҭӡом. Ҳнеит, жәакала ҳаҩналан, ҳнеины аиҳабы иҿы, ԥҳәысын ҳәа соуп, ааи, мамоу, дхаҵан. Абас, абас, абри ҳҭахуп, абри иҩит, дахьыҩуа уи асахьагь сымоуп. Аҩра дахьаҿу асахьагь сымоуп. Аны акгьы ухы иҭухәаӡом, иаргьы ибеит. Уи уажәы иаҳԥшаауеит, иҳәан. Дрыԥхьан егьин, ажәакала, иашьҭалеит. Иашьҭалан, акгьы рымбеит. Арахь иара ус иҟоуп, абри аҳәынҭқарра дуқәа, Америка еиԥш, уажәы Англиагьы ус иҟоу аҳәынҭқаррақәа реиԥш иҟоу реиҳабацәа анаауа, урҭ рсахьақәагьы, ирҳәозгьы, ирҩызгьы иаарҟәазны измырҵуа ахьтәы шәҟәы ыҟоуп. Егьи, нас, аҳәынҭқарра хәыҷык имаҷу аҳәынҭқаррақәа реиҳабацәа анаауа, урҭ рсахьақәагьы ануп, ирҩызгьы ануп. Ани иахәаԥшын, уа иҟам, ари иахәаԥшын, уа иҟам. Нас Бедиз ус лҳәеит, ари абри шәыԥшаанӡа, лҳәеит. Ну, шьҭа мап рызкӡом, нас, ари иубоит асахьаҿ. Абри шәыԥшаанӡа, нас снеины амлашьра ҟасҵоит, абра џьаргьы сцаӡом, сыԥсаанӡа абра стәоит ҳәа ус ралҳәеит. Ишәеит. Ишәан, шәара шәца, ҳара иҵегь ҳаимдоит, иҵегь ԥсыхәак ҟаҳҵоит, шәца, ҳашәзасуеит рҳәан, ҵхабжьон телефон иасит, ак ҳаԥшааит, иара еиԥшшәа иҟоуп, аха изакәу ҽеила иаҳзеилыргаӡом, иаҳзымдыруа бызшәала иҩуп, иаразнак шьҭа издырт, иара иԥсышәала иҩит. Ус акры ԥшаазар иара акәзар ҳәа. Адырҩаҽны ашьыжь ҳаннеи, сахәаԥшын иҩышьа. Сахәаԥшын, иара иоуп, уара, ну, уажә зегьы жәажәала исгәаламшәозаргьы, уара уԥсҭазаара зегьы, умч, улшара, убаҩхатәра зегьы ужәлар ирзукит, уара ужәлар ыҟанаҵ ԥсра уқәӡам ҳәа абас иаанаго абас, убас иҩуп ԥсышәала. Убригьы, уи нас схы иасырхәеит, егьит, ажәакала, уи нас ус рҳәеит, абри абас ахьҳахьыз, изакәу, иарбан бызшәоу излаҩыз, ҳанзамыԥхьа, абас аганахь ишьҭан, ушьҭа ашәҟәы хәыҷы акәымкәа, араӡын шәҟәы хәыҷы акәымкәа, ахьтәы шәҟәы ианаҳҵоит ушьҭа ианҭыҵуа ҳәа ҳаҳәон. Ҳаурышьҭ, уи ашьҭахь иҭыҵхьоума, иҭымҵхьоума сыздырӡом. Владислав Григори-иԥа Арӡынба Ҭырқәтәыла ҳауаажәлар рахь ицара аҟынтә зегь раҵкыс ирхамышҭуа, иахьа уажәраанӡа иргәалашәо аԥсуа қыҭа Калдахәара инеира ауп. Ибара ирнаҭаз агәеизҳара, агәышьҭыхра згәалашәо рацәаҩуп. Ажәларқәа зегьы ԥаимбарк дырзылбаауеит ҳәа ус сазхәыцуеит. Аԥсуаа жәларгьы ԥаимбарс иаҳзылбааз Владислав Арӡынба иоуп ҳәа сахәаԥшуеит. Сара раԥхьаӡа, аибашьра аԥхьа, 1952 шықәса рзоуп, сыԥсымзар, Ҳандақь ҳәа иҟоуп абра ақалақь хәыҷы, убри ақалақь акультуратә еиҿкаарақәа ахьымҩаԥырго, еизарақәа ахьыҟарҵо азал амоуп. Убра аԥсуаа жәлар зегьы еизан, Арӡынба дааит ҳәаны изаҳаз зегьы еизан, саргьы убра саҟан, убра ҳаибабеит. Инапгьы скит, бзиа ҳаицәажәеит. Уигьы сара сзы насыԥ дууп ҳәа сахәаԥшуеит, ус сазхәыцуеит. Зыԥсы ҭаз Калиак сеиуоуп сара, Калиак иеиуаз Агәымба Қьанан ҳәаны иалызраауаз еиҳабацәа бзиақәа ҳаман, убурҭ зегьы убра еизан Арӡынба иԥылеит, ачара ҟарҵеит, аишәа ачара ҟарҵеит, акәашара ҟарҵеит, убра ҳаицәажәеит, убра ҳаибабеит, убригьы сара сзы насыԥ дуны ус иазысыԥхьаӡоит. Аиаша ҳҳәозар, Аԥсны ҳәаны аибашьра ашьҭахь ауп ара ахдырра наҟ ала. Ҳшаԥсуа ҳдыруеит, аха Аԥсны, аԥсадгьыл уи аҟара ашколқәа рҟны иҳаҳаӡом, ҳаҩнқәа рҟны иҳаҳаӡом. Владислав Арӡынба Аԥснынтә дааит, сыԥсымзар, Сократ Аџьынџьал ҳәаны иара еиҳбацәақәакгьы ицын. Убырҭ рҟын иара дҿароуп, деинаалоуп, доуп, иԥшра исахьа ԥсашәала дҳацәажәоит, уи ҳара иџьаҳшьеит аԥсшәа, аԥсуа, ҳара ҳадагьы аԥсшәа зҳәо шоук ааит ҳәаны раԥхьаӡа ҳаԥсадгьылынтә шоук ааит ҳәаны, ҳара ҳзы џьашьахәыс иҟалеит, ус ҳгәырӷьеит. Аллаҳ ихәарҭара ибзиа иҵаз, ара данааизгьы дызбеит. Ара аҵкыс реиҳа ирацәаӡаны Аԥсны са слеит аибашьра аамышьҭахь. Усҟан аидгылара иааиҵан. Уи уа ҳаибабахьеит. Аамҭа хәыҷык, аибабара аамышьҭахь аамҭа хәыҷык ҳауан, ҳаидгылеит. Иара ихада исҭаххоз сара, хәыҷык абрантә даасылҭар, са схәыҷқәа рыла зегьы иарыԥхьаны, дуаҩытәны уахь днасышьҭыр сҭахуп ҳәа иасҳәан. Зҭаацәа ҭахаз аӡәы ус? Ааи, дыбжьазаап ҳәа даҳҭызаап ҳәа сеиҳәеит. Абыржәы абра ҳахьгылоу Калдахәара ақыҭа иахьалаго аҭыԥ ауп. Ара сышьҭахь Таҳирбеи Кадырбеи ҳәа иануп. Таҳирбеи Инал-иԥан, Кадырбеи Лакрбан. Кадырбеи Лакрба иқыҭаҿ акәын Владислав Григори-иԥа Арӡынба раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла данааз дахьыҟаз ақыҭа. Калдахәара, мамзаргьы Балбал ақыҭаҿы Владислав Арӡынба ицыз аделегациеи иареи нарыԥхьеит Џьевдет Озган иашҭахь. Ақыҭа иахьналалоз ажәлар еизаны изыԥшны игылан. Уи аниба, дрыцны 2-3 километра шьапыла дцеит Озганаа рашҭаҟынӡа. Џьевдет Озган ааигәа идунеи иԥсахит. Аԥшәмацәа аӡәгьы дҳақәымшәеит, аха Владислав Арӡынба дсасны дахьырҭаз ашҭаҿы аҭыхрақәа мҩаԥаҳгартә аҭагылазаашьа ҳауит. Арӡынба ду ара данааз, уи аамҭала сара Сакариа дернеқь аиҳабыра исыдын. Уи аиҿкаара ҳазегьы ҳалоуп, нас, ауаа ираҳҳәеит, аурдынқәа ҳашьҭит, абас, абас даауеит ҳәа, ателефонқәа рыла Дузџье, Инегөл, ари акәша-мыкәша иоуа Измит, Истамбул, изегьы уи инраҳҳәо изегьы ажәлар еизаны иааит ара ақыҭақәа рахьгьы, иахьабалак иааит. Ақыҭаҿ ҳцара уи, хымԥада, уи зынӡа даҽа ҟазшьак аман, уи официалтә ҟазшьа амаӡамызт, даараӡа гәаартыла иаҳԥылеит дара. Иара Владислав Григори-иԥа, изласгәалашәо ала, нас ҳара машьынақәа ҳрықәтәаны ҳнеиуан, аха ҭыԥк аҟны иаанкыланы, шьапыла ҳлыбааны, шьапыла абас ԥыҭк ҳалсны, агәараҭа ҳҭалеит, убригьы иара игәаԥхарала иҟалеит. Сара хаҭала оумашәа избоит, нас иара даараӡа имаҷымкәа аамҭа Москвагьы аус иуан, нас Урыстәыла дыҟан. Ицәаныррақәа бзианы еилыскаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар саргьы нас ирацәаҩны ҳәаанырцә сыҟан, егьин иара Урыстәылоума, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, убри азын даараӡа иманшәалаӡам иаразнак абри аилкаара, аҭагылазаашьа, аха ҳара ҳазегьы нас ҳгенақәа ирылами, иаразнак иаатәоит. Убри азын сара исгәалашәом убра, нас ҳахьеицыз џьара лак-ҩакрак ихы изеилымкааз ак сымбеит сара. Избанзар, иаразнак абри убра дрылааӡазшәа, нас дара, нас хәыҷык менталитетла, нас даҽа культурак аҿы иааӡеит, хымԥада, абри зегьы, аха убас зынӡа ҳәаа ҳамаӡамызт, ҳазегь жәларыкымзи, иаатит абарҭ ҳгентә ацәаныррақәа зегьы. Иара ихымҩаԥгашьа ҳазҵаара ишәҳәаз, сара исгәалашәоит, нас хәыҷык сшәон ҳәа сызҳәаӡом, избанзар, иара дыздыруан, нас ус еицаҳауан. Ара, хымԥада, ауаҩы интеллигент, ауаҩ ҟәыӷ, ауаҩ ҟәыш дахьноугалакгьы, аԥсуаа рыгәҭа акәым, Африка рыгәҭа дноугаргьы, ихымҩаԥгашьа дақәшәон иара. Аха убас еиҿкааны, убас ҳирԥшӡон ҳазегьы. Уажәы ажәа ԥшӡақәа исҳәар сҭахӡам, аха џьара гәыхьк ҳмоукәа, гәҭыгара мацарала имҩаԥысит убарҭ ҳаиқәшәарақәа зегьы. Абас чароушәа иаалеит, ус аҳәап, адәны ауаа рызегьы уажәы арҭқәа аамлаанӡак Аԥсны ҳа ҳзыны, ишбо, алакә еиԥш. Аио. Иоума, иаама, ас акоума, ииашоума, џьоукы ҳаржьаауама, ус ҳаздырӡом. Нас уи иаамҭала, уи ашьҭахь, дад, аибабарақәагьы рацәахеит, ицо-иаауа даалеит. Урҭқәа рызегьы, сара ара уахьгьы ахьӡ змоу Кәылдыхәара стәоуп, уаагьы Кәылдыхәароуп, араагьы Кәылдыхәара уажәы иоуп. Урҭқәа нас рызегьы инеиқәшәалакны угәы иаахәоит. Усҟан иаҳхылаԥшуақәа аҭырқәцәагьы идтәалт. Ара иахылаԥшуа, ара уажәы каимакам рҳәоит, вали рҳәоит, миллеҭвекили рҳәоит, апарламент аниоу, усгьы асасцәа идгылт. Иани уи иаԥхьа урҭгьы, адына, уи иҭыԥ дырны ус идтәалт. Ара ҳаизеит ҳазегьы. Ақәа аӡына, аӡы ду, асел ишааиуаз еиԥш, уа амҩан ҳамгылаззи, арӷьара, армара, аҳәса, аҷкәынгьы, аҭаҳмада зегьы. Ишьҭахьла агәгәа ҳамааиуа, нас ара ана, ара даагылт, нас ара аиҳабацәоуми, абаирак, маирак иаадырԥшӡан ибзианы. Нас абра аамҭак ҳаҳгалеит арахь, асалам. Ҭаца дышԥаарго? Уаҩрыда ирымҳакәа, ус ама, алкышь ама, ибароуми? Напы еинҟьаны. Иаунҟьаны зегьы, ус. Иау, ҳнапқәа ҳасу, ҳасу, ҳасу. Ауандырқәа ишьҭахьала еицрыхәхәа, еицрыхәхәа, Адаԥазарын дыкбеидыланӡа, амца сҳәаӡом, ауандырқәа рыла акорнақәа иаҳәо, аԥсуа байракқәа, аҭырқәа байрак, аԥсуа байрак, ауандырқәа раан ирԥырро, агәы даахәо, агәқәа иԥырро-ԥырро, даамбеи ус ала, иабаҳбоз, аԥхыӡла иаҳбозма? Абра амзырхаан, Озган арымзырхаан, ақыҭа, абра аҳәара ԥхашьароуп, ашьҭақәа ишьны, аиҳабацәа дрыдтәаланы, абра даҳбеит. Ҳаргьы амаҵ иаҳхон, ҳаибырҩуа, агәы даахәо, агәы ирҭынчуа, Аԥсны ихкыдҳаны ус ала аморал ҳаиҭеит, амч ҳаиҭеит. Џьыԥшьрыла заҭан уи иԥшышьа иҳазхон. Ем дыԥхан, Ем дыԥхан, уи иԥхарагьы апрожектор еиԥш, ауаа иҳалеиҵон. Иагьуҳәаргьы, аԥсшәагьы азхом, даҽа бызшәакгьы азхаӡом. Уи уалагыланы убри убла иабар акәын. Абри ақыҭа дананалоз, абри бара бцазар ибдыруеит, абра 2-3 километр ихәхәаӡах ицоит абри амҩа ду аҟынтәи ақыҭа рахь. Убри аханатә иара дылбааит. Абрантәи сныҟәаны сыжәлар срылагыланы сцо, избанзар уаагьы иԥылеит ирацәаҩны. Нас рызегьы уахь иеихеит. Убраантәи иара абри Озганаа рашьҭа усгьы иамкӡеит, аха убрахь ианаауаз амни амҩа ауразоуроу ауаа рыла иҭәын. Уи еиҭаҳәашьа амаӡам. Иазгәышьны иҟамыззи аԥсуаа, аҳәынҭқарҳәа, аԥсуа ҳәынҭқарҳәа ӡәыр дырбахьазма, ӡәыр иӡбахә раҳахьазма, абри Ҭырқәтәыла ирбаз ираҳаз акәымкәа, уаҳа акагьы рыздырӡомызт. Уи азыҳәаноуп абри аҭоурых хҭысны иҟалеит, ажәлар аанарҳәеит зысҳәо. Уи абри аиҳабацәа, аиҵбацәа, ҳәарада, нас еиҳарак аԥсшәа рдыруан, аха нас Арӡынба Ҭырқәтәыла инеира уи ҭоурых хҭысын. Аиашазы, уи абри ажәлар ршьапы иқәнаргылеит, рхдырра аанарҳәит. Убри аҩыза аҭоурых хҭыс аԥсуаа мацара ракәымкәа, егьырҭ ҳаиашьара жәларқәагьы алахәын уа, уажәы аԥсуаа, ашәуаа, ашьхаруаа рыдагьы, нас ҳашьцәа убыхцәаан, дыгцәаан, урҭ рхаҭарнакцәагьы иааит, иеигәырӷьаны иԥылеит. Уи адагьы нас иара абри Сакариа провинциа ҳамҳәо, убри нас убрантә иалырхыз адепутат, нас иара абри аҭыԥантәи анапхгаҩцәа, аҭырқәцәа, урҭгьы аан, нас аҳәынҭқарра иадҳәалаз ауаагьы аан, ажәакала, нас ԥсышәала ирҳәозгьы урҭ ирзеиҭаҳәатәын ҭырқәшәала, иара нас ҭырқәшәала урҭ ирҳәозгьы, ҳара ҳтәқәагьы аӡәы-ҩыџьа аԥсшәа зымдыруа ирҳәозгьы иааз, Аԥснынтә иааз аделегациа еиҭаганы ираҳәатәын. Убри амшала аиҭагара аҭаххеит. Егьыс нас аԥсуаа дара-дара еизозар, усҟантәи аамҭа аҷҷаҳәа аԥсшәа рдыруан рызегьы. Иааигәаны иҟоу ақыҭақәа раантәигьы ауаа ҳадеизалеит, дырбар рҭахын. Наӡа-ааӡа даҳбеит, акәашарақәа ҟаҳҵеит, ацәажәарақәа ҟаҳҵеит, ҳаилацәажәеит, Аԥсны иақәыз иҳәеит, еиҭеиҳәеит. Ҳаргьы гәыла-ԥсыла ҳашидгылоу ҳҳәеит. Усҟан аибашьра аамаӡацызт, аибашьра амԥхьа дааит ара. Ҳқыҭа еиҳабны иамаз усҟан Хагәышь Ҳалис ҳәа даҟан. Уи диԥылан, Чкок Неџьми, Цаныз еиԥш, Инеԥҳа Ҳилми, аиҳабацәа иҳамаз рызегьы иԥылан, ҳаҭыр иқәҵаны ара Хәланӡа даҳаман уи аҽны. Ҳара днаҳба цәгьа ҳгәырӷьеит. Ҳазгәырӷьазгьы уи ауп. Аԥсны иахьа уажәраанӡа ҳара иҳаҳауан, аӡбахә ҳаҳауан. Аха Аԥсны ҳамбаз, иҳаздырӡом, Аԥснынтәигьы ацынаарақәа маҷын. Уи аҽны, уи иаашьа ҳазегьы ус ҳаигәырӷьеит, хәҷы-ду ӡәыр даазар рызегьы. Ԥҳәысуп, дыԥҳәызбоуп, дыхәыҷуп, деиҳабуп, дҭаҳмадоуп, рызегьы адеизалан, ас акы ҳамбаӡацызт. Аԥснынтә иааз, иаҳхылаԥшуа, иаҳхагылоу ҳаиҳабык ҳқыҭаҿы иаара ҳара дара гәахәала ҳхеит, ҳаигәырӷьеит. Ҳара ара нас ҳрацәаны ҳцеит, еиқәлацәақәоу егьи ҳҩызцәа ҳҽеибаркны, аҳәсақәагьы ҳасны ҳцеит, аизара аарҵеит Беидыла. Ҳанлеи, апротокол амшала ирҳәоз, еибаҳәақәоз еилаҳкаауа ҳналага, иара амикрофон ирҭеит, нас дцәажәо дналага, ҳгәы хьаауа иалагеит. Сара ҳаҷкәынан, дышгәаҟны дшааз еилыскааит. Дышгәаҟыз неилаҳкаа, нас уа иҳәатәу иаунас дыззааз неилыркаа, ақыҭагьы ҳаиҳабцәагьы ицқәазгьы ҳнапы шеилаҳҵуа, Аԥсны ҳшадгылуа, убри амшала иааҵаз убра аизараҿгьы, акрыфарагьы, аччарагьы зегьы дара игәы ишахәоз еилаҳкааит. Аԥсуа қыҭаҿ ҳаннеиуа, нас уи уа зегь, илаз зегьы, иуаҩрагьы, игәыбылрагьы, иҳәынҭқарратә усзуҩык иҟәышра, ԥхьагылаҩык иҟәышра иааҟаз зегьы-зегьы убри убон. Уалаԥшны иубон уи дышнеиз, дышрыдыркылаз, ишиԥылаз, уа икәашароума, уа уи атәаҳәара уи иҭышәхыроуп акәымзар, ус ажәала узҳәаӡом, убас дрыдыркылеит. Иҵәыуон, игәырӷьон, ас еиԥш ауаҩы дахьырбаз. Аԥснынтәи асасцәа даӷьқәа зҭаз Калдахәараа аԥсуа ҵасла аишәа чара рхианы ирԥылеит. Раԥхьа аиҳабацәа рыла, иаԥсуам аиҳабацәа, аԥхьан исҳәаз апарламентогьы, урҭ итәаны ицәажәеит. Ауаажәлар ара харантәык иааз аиҳабацәа аԥсуаагьы аан, нас рызегьы, аҩынџьа, зегь раԥхьа итәаны ицәажәеит. Нашьҭахьынагьы крыфара иҳақәала аиҳабацәа ирдыруала иаарҵеит, кыр ицырфеит, ахәмарра аарҵеит. Акәашара. Акәашара аарҵеит. Абри иахьыкәашаз аҭыԥ агәыкоу уажә абра ишәгәалашәома? Иббо амзырхан абра, абра. Нас ари адына бетон иааӡамыз амзырхан иахьабалакгьы. Ԥыҭхәыриа ԥҳа ана ара қыҭа Цибал лыхьӡ уажәы Алманиа инрыхеит, уахь дцеит. Ҭыԥҳан усҟан, уи иареи еицыкәашеит. Аллеишәала нас аԥсуаран акәашара ара имҩасуа аԥшәымара аиҵоит амԥхьаӡа. Нас асас ахь ихоит, нас уигьы идыруеит, нас дныԥшылакгьы, Аԥсынзаан гәы иманы, амч иманы ихгылаз ауаҩы, ара имҩасуа аԥсуа ишԥеизымдыруа? Аҭахха иҵаны иааиҵеит, иақәыршәаны иааиҵеит, жәеинраалала иааиҵеит, агәиахәала иааиҵеит. Нас егьырҭ аԥсуаа имкәашо, уигьы дкәашеит насгьы. Сибал уигьы илдыруан. Ииҳәақәаз заҭан ҳазегьы, егьырҭ ирҳәогьы иаҳмаҳәаны иҳаиҵеит усала. Усала агәы ҭынчра, нас усҟан ишбасҳәари, нас уи агәаантәгьы искуа ҳажәа изхаӡом. Уи акәашара аӷәи алабеи еизырган, акәашара ҟаҳҵап анырҳәа, иаргьы сара самаҭәахәӡамгьы иҳәан, аха нас иҽизымкыӡеит, иаргьы дықәлан дкәашеит. Иахьеиԥш абра уажәы сылаԥхьа дызбозшәа сзааиуоуп. Дкәашо, дымкәашо сыздырӡомызт сара. Амала ианидыргала, абри хәыҷык сцәа сааҭаӡыӡеит. Аха иара убас иманшәалан, иԥшӡаны убас дкәашеит, амала сара хәыҷык сеиқәымтәаӡеит, избанзар, даараӡа сшәон, уаргьы укәаша исыдыргалар, избанзар, сара ус иԥшӡаны сзыкәашаӡомызт. Аҿареи ҳареи, аиҳабцәеи ҳареи. Акәашарахь ианиԥхьа, аҳәса хәыҷқәа дрыцкәашеит, ихы инеиралеит. Аратәи аԥсуа кәашареи Аԥсны иаҟоу акәашареи еиԥшӡам, аха иара ара ҳара дҳалиаазшәа ихы анрааланы дрыцкәашеит, урҭқәагьы исгәалашәоит. Исгәалашәоит ицкәашоз аҭыԥҳацәа. Уа ҵасқәак еиларгазаргьы ҟалоит, аха иара еиларгозеи, нас, иара инеимԥхьакәан, дара рхала инеины ицкәашогьы уажәакала Кәылдахәара ақыҭа аҟноуп ари аԥхьатәи аиқәшәара ахьыҟаз. Убра, нас, дара ицәажәоит, егьиуеит, зегьы уа џьарак сгылоушәа абра сахьак ыҟоуп акәымзар, са саҟаӡам. Са аҷкәынцәа саалырган, саалырган, абри сеиқәаҵәашәа сахьыҟаз аноума, сыздырам, рнапы аҿы еиҳа сааиуан. Саалырган, абнахь сыргеит, трактор сақәыртәа. Сырган, абас амагнитофон наганы иқәырҵеит. Усҟан ҽакала иаан амагнитофон, наганы иқәырҵеит, абри абра иҟоу аиаша ҳауҳәароуп. Хәыҷык сыӡбахә раҳахьан, аиаша шуҳәо ҳдыруеит, зегь акоуп ианаҳҵо, нас. иуҿаҳархьырц уиашамзар, иуҳәоз иашамзар, иҟои, Аԥсны аҭагылазаашьа шьоук аауеит, аибашьра уаҵәы иалагоит ҳәа ҳарҳәоит, даҽа шьоукы уи аибашьра ҳәагьы ҟалаӡом, зегь бзиоуп ҳәа ҳарҳәоит, ҳара иҟаҳҵо ҳзымдыруа ҳақәдырхеит абра иануҵоит ҳәа. Убырҭ зегьы убри иҟаз аҷкәынцәа ԥыҭҩык аҟан дара, бжьҩык-ааҩык. Убырҭ зегьы аԥхьа иааз ирылаз аҷкәынцәа роуп. Иҟаз шыздыруаз сҳәеит, иҟалар ҟалоит, еиҳарак абри 23 рзын иҟалаз иахырҟьаны, аҿарԥа роуны ргәы иҭаз, уаанӡа ргәы иҭаз нарыгӡар ҟалоит, егьиуеит, аибашьра даара ишәарҭоуп, даара, ну, ишыҟаҵәҟьаз расҳәеит. Аду иҿы дуҵас, ахәыҷ иҿы хәыҷҵас зхы мҩаԥызгоз, зехьынџьара иҳәатәыз, иҟаҵатәыз зыздыруаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаразнак ргәы дақәшәеит зегьы. Иҟазшьа ҭырқәшәала харизма рҳәоит, иааны, дахьурхалак, иааны, уажәы ара илакҭа ҳҭаԥшит, раԥхьа арҭ ахәыҷқәа рыла ҳаннеиз, усҟангьы ҳаидтәалеит егьи. Уи ашьҭахьгьы арантәи адернеқь аганала акомитет инеиҿаҳкаа, усҟангьы ҳацуан ҳаауан. Лымкаала ҳҿынтә Ҭырқәтәылантәи ииҭахқәазгьы иҟан, аха иҳазмыршәеит, урҭ салаларгьы сҭахым. Ара акәырбан-мурбан ҳгон ҳара уа, акәырбан ҳгап да, Аԥсны иҟоу ҳашьцәа изегьы мцхәы лыманхааит ҳәа иаҳамҵаӡеи уи? Ҳаишьара, ҳаибабара Арӡынба ҟазшьала, заҭан иара Арӡынба Аԥсны апарламент аиҳабыра аԥхьа дахьаақәаз иаҳдыруеит хәыҷык. Урыстәылан иҟаиҵауа аусқәа ҳдыруеит, ажәлар дшырбо ҳдыруеит. Уи азы Аԥсны азыҳәан даара шанс дук акәын уи иааира. Ауаа ибзианы идикылуан, ус хыхь дыҟаӡамызт. Иани, сара сеиҳабуп ҳәа, хыхь дықәгыланы, ажәлар даҽакала дрыхәаԥшӡомызт. Дызлагылаз ажәлар ракәын. Даара дхаан, игәы цқьан, бзиа иубо, убас аӡәы иакәын. Аибабара анаҟалалак, ашьҭахь агәыблыра даҽакалашәа иҟалоит. Ҳазегьы Аԥсны аганала акгьы ҳаздырӡомызт, сара уи аԥхьа 20 шықәса еиҳауп, 30 шықәса аԥхьа арантәи ицақәаз ҳаиҳабацәа анлеилак, уаантәи иаарго аматериалқәа ҳарԥшуан. Сара саб иашьеиҵбы Џьамал Ҷкәынаигьы уахь илеит, Ашамбо Орҳан амҩа хызтыз иакәын. Уи азыҳәа ажәлар абас акы иашьҭан, ҳара, сара санду Жьиԥҳа Асиа 110 лхыҵуан даныԥсыз. Аԥсшәа фалан лыздырӡомызт, жәахагьы ҳаллацәажәеит ара. Аҭырқәшәа лыздырӡомызт. Аио, аҭырқәшәа лыздырӡомызт. Уажәы абыржәы иаҳгәалашәоит, сара арраантәи аус зуеит. Арҭвин санааз, уа аԥсышәала арадио убра сазыӡырҩит. 40 шықәса еиҳауп, убасҟан. Усҟан нас иҳаздырӡомызт, аха Аԥсны анеилаҳкаа, ажәларгьы анраҳа ашьҭахь, агәыблыра иаҳа идухеит, уи азыҳәа ауаа ибзианы иааит уа, дгәыдыркылеит, иаргьы даара игәы даахәеит. Акәашарақәа ҟалеит, аибабарақәа, аицәажәарақәа ҟалеит, аиҳабацәа зегьы убра иаан, Беидлгьы даара ибзианы дымҩаԥыргеит убра. Еиҳарак сара схаҿы-сгәаҿы инхаз абри акасы шкәакәа зхаз аҭакәажәцәа дангәыдыркылоз, рылақәа ҭыԥхааӡах ианиацәажәоз, иаргьы убасҵәҟьа иангәыдикылоз, убриоуп. Уи ҳажәлар гәыкала дгәыдыркылеит, иахьагьы абас дыргәыдыҳәҳәалатәоуп уҳәаратәы иоуп. Ишысгәалашәо, уаҩ иаинаалак доуп, деинаалоуп, дԥшӡоуп. Ахаҵа изы дԥшӡоуп рҳәаӡом ара, аха ауаҩы ԥшӡак, ауаҩы иаинаалак, аҿҿаҳәа аԥсышәа иҳәоит, иалзраауа ихы зегьы иреинаалоит, убри ҳара ҳзы џьашьахәыс ус исзааит. Ажәларгьы убас ҳаҭыр иқәҵаны, уа уи иԥылаз зегьы еиҳабацәан. Ара ҳара усҟан, сара сҿаран усҟан, 70 шықәсагьы схыҵуан. Иаргьы сара сеиҵкыс ҩба-хԥа шықәса деиҳабызар ҟалап, Арӡынба. Аха Аԥснынтәык дааит, Аԥсны ахада иоуп ҳәаны, даара ҳаҭыр иқәырҵан, ахахьы деиганы ддыртәеит, убыс иԥылеит. Ауаҩы мариала адунеи дықәлаӡам. Убри иашаны шәасҳәап, ауаҩы дук, адунеи иқәу рызегьы, аԥсуаа рызегьы реиҳабы иоуп уи. Уи азыҳәан гәнаҭала даара ибзианы даҳбеит. Цәгьа дыԥсит. Даҟандаз реиҳа даҳахәарҭахон иа. Игәылашьагьы хазын. Ҽакала даан, ҽакала даҳбеит ҳара. Ус даҳбар ахьаҳҭахыз, ҳгәы ус дабеит. Уи аҽнынӡа ус иазкны иаҟаз аӡә дара ҳқыҭаҿы дымааӡацызт. Уи иаара дара гәахәалахны, ҳазегьы дахьцазгьы ҳҭахымхаӡеит, ҩба-хәымшкгьы даҳамзар ҳҭаххам. Иҳаиҳәаз убри ауп. Аибашьра аамаӡацызт усҟан. Ақыҭа ашьапы иахдыргылоит, ари ақыҭақәа ндыргыло еиԥш, аҳәынҭқар дыргыларазы иаҿын. Ацәаҳәақәа ҳамоуп, абааԥсы, иҳәеит. Абри Ҭырқәтәыла иҟоу, диаспораҿы иҟоу ҳажәла, ҳауаажәлара, ҳаҷкәынцәа, ҳаҩызцәа, ҳаиҳабацәа, зынапы акы иакуа, аус змоу, аус збо, ӡәыр даҟазар шәҳацхраа, иҳәеит. Аԥсны ашьапы еицаҳаргоуп, иҳәеит. Убри азын аҳәара ҟаиҵеит. Иҳәеит, асанаи ахьла ацәагхара ҳамоуп, иҳәеит. Аус зқәу даҳагуп, иҳәеит. Атуризм аганахьала ацәагхарақәа ҳамоуп, иҳәеит. Арахь шәа ари аусқәа ҟазҵо ӡәыр даҟазар, уахь Аԥсны шәлеи, Аԥсны шәара ишәтәуп. Шәызегьы шәыҩнқәа ыҟоуп, шәҭаацәақәа ыҟоуп, Аԥсны шоу еиԥш, ишныжәбаз еиԥш, шәа ишәтәуп, шәлеи, иҳәеит. Ус ацәажәашьа анааиҵа, рызегьы ихгылаз аҵәуара иалагеит. Уи ара гәыла-ԥсыла иҳәеитгьы, урҭ сыздырӡом уи аҽны цәгьа иџьашьахәын иа. Сареи ҳаидхаланы иҭаҭын нҵәеит, исхамышҭуа иҟоу убри ауп. Ишьҭахь ани иахирҵәуа ас аотель аԥхьаҟны адын аҟәба илалоуҵоит асыгара ас иурыцәар азы, илалашьшьы ицоит, ицәоит уа. Са исышьҭасҵоит, са исрыцәаԥсоит. Ааи, ҟалаӡом, иҳәеит. Иуаажәлар убас бзиа ибон. Абни аҭаҭын са исиҭар ани деиҳабуп, ҳәынҭқаррада аиҳаб иоуп, ана са инаганы исрыцәаргьы ҟалоит, аха иабоурыцәуа, иҳәан, абра исрыцәоит, сҳәеит. Днаԥшын, уа ацигарақәа алоуп ас. Са исрыцәоит, иҳәан, уа иналаиҵеит, са исимҭаӡеит, убас доуҩ ҟәыхын, убас доуҩ иашан, ҳара ҳазкеибажьӡом. Ҳара абас аҵәа анааԥуҟалак, арахь абжара ҳаҟазаргьы, ҳабжа уа иҟоуп, еилых-еилаҵа ҳамаӡам, ҳара ҳаԥсуоуп, аԥсуа зыԥсы ԥхашьауа милаҭ адунеи аҟны актәи ҳауп. Зыԥсы ԥхашьауа. Абри адунеи аҟны аибашьрақәа анаалак, еинраалара ҳаизҿу иахьа бара иҭыбҵааз, абри аус ӡбара заҳҳәақәо аԥсуаа еиҿырҵааит егьырҭ амилаҭқәа. Убри саб рыцҳа далацәажәон, исеиҳәахьеит. Абарҭ амилаҭқәа зегьы, Birleşmiş Milletler ҳәа иҟоу аизара, акультур, аҭамал ашьҭа шьҭазҵаз аԥсуаа жәлар роуп. Аԥсуаа жәлар ус иҟәнушьо акультурӡам, иҟәнушьо милаҭӡам, милаҭ дууп, дара рхыԥхьаӡара маҷуп, аха дара рдура ирацәаӡоуп. Владислав Арӡынба аҳәынҭқарратә делегациа ицны Ҭырқәтәылаҟа ицара адунеи зегьы Аԥсны иазхьанарԥшит. Иарыӷәӷәеит уа инхо ҳауаажәлари ҳареи ҳаимадара, наҟ-ааҟ ҳаиднакылеит. Аԥсуа жәлар зегьы рыхьӡала асалам дуӡӡа абрахь зегьы шәзынарышьҭуеит. Саашәықәыԥшуеит. Аԥсны аҳәынҭқар аиҳабы аделегациа иманы дахьцаз ари даараӡа идуны амҩа аанартит. Уаанӡагьы нас иаалон, ицалон, аха уи нас асовет ҳәынҭқарра аныҟаз имариаӡамызт, хымԥада, уи зегьы убри ашьҭахь иагьа иахьа иара шаҳҭаху иҟамзаргьы, убри амҩа ду аартын ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара. Уахь ҳцароума, уи даҽа темак ауп, аха иара Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи ҳаимадарагьы зегьы, нас убри ашьҭахь абри аидгылара иҟанаҵаз аусқәа, уи ашьҭахь аибашьра иҟалаз, арҭ зегьы аки-аки еидҳәалоуп, хымԥада. Арӡынба 10-нтә еиҳауп иареи сареи ҳаиқәшәеит. 10-нтә, Аԥсны ҳанцалакгьы ҳаибабуан. Усҟан аԥхьан исҳәан еиԥш, ҳцауан, ҳаауан усҟан, ҳаибабуан, ҳаибадыруан. Уи азыҳәа Аԥсны уи данахагылаз, Арӡынба аиҳабыра анааиҵози иахьеи даара даҽакалашәа иҟоуп. Усҟан агәыблыра, аибабара, аимадара иаҳа ибзиан. Аха уажәы, усҟангьы аибашьра аан азыҳәа, уажәы сара сымцоижьҭеи 15 шықәса еиҳауп. Аха усҟан иҟаз аибабарақәа уажәы маҷк икьасахеит. Уа усҟан есымзы агәыԥқәа аауан ара, аибабарақәа ыҟан. Уажәы уи имаҷуп. Арӡынба иполитика ыҟамзар Аԥсны иҟалаӡомызт заҭан. Уи ауп иҟазҵаз, ус ҳазегьы иаҳхәыцуа убри ауп. Ҭырқәтәыла иҟоу Аҭаҭырқә дзакәызеи? Убри ауп, уигьы ҳа ҳзы убасоуп, аԥсуаа рзы. Ара ҳқыҭақәа рҿы ҳнеиба, дара игәы иахәеит. Иҽеиҵихит, иҽеишԥеиҵихи, иара иҽҭааҿы дааушәа, иара иҽҭааҿы дааушәа абри убас инапқәа еиҵыхны убас ҳгәыдикылеит. Убри азыҳәа иаргьы убасҟан дахьааз, абри ааз зегьы ргәы дықәшәеит. Уи азыҳәа ҳаԥсы ахьынӡаҭоу, ҳара дагьаҳхашҭуам, Аԥсны азыҳәа иаманы иаау, иара изкашәеит убасҟан убри аилыргара, уи азыҳәа Анцәа убрахьгьы димрыԥхашьа. Аԥсны есқьынагьы шьақәгылазар ҳҭахуп, есқьынагьы абзиара ҟалар ҳҭахуп, ҳмаҷу, аха ҳмаҷра акәӡам, ҳнапеибаркроуп раҳа иԥшӡаны иаалуа, хазы-хазы ҳмахәакәа, Анцәа ҳаихы иамба, Аԥсны есқьынагьы ишьақәгылазаап сҳәоит, убри азыҳәа, Аԥсны азыҳәа дара-дара салам сҳәоит. Аӷба неигеит, иара ишиҳәахьаз еиԥш, иԥсадгьыл аӷба еиԥш дахцәажәаны, уи иахьа насыԥ ахьықәлашо ҟәрак аҿы исызнаган иҟалозҭгьы убысҟан сыԥсыргьы усмызт ҳәа иҳәо саҳахьан. Инеигеит уи аӷба уаанӡа, аха уи нахыстәи иҟалаз ахҭысқәагьы зегьы-зегьы уназхәыцлак, иара ишиҭахыҵәҟьаз иҟаланы ибеит иара, нас, зхаҵара ибеит, даҽакы ибеит, зегьы дырхаанхеит, анцәа иџьшьаны, аха зегь акоуп, иара ишихәыцуаз еиԥш, иԥсадгьыл иазихәыцуаз зегьы наигӡартә еиԥш аамҭа имоуӡеит. Иира мшы ыҟоуп, иԥсра мшы ыҟам, адунеи дақәлахарц иҭшоуп ҳәа усшәа, ус егьыҟалеит. Ус иҟоуп. Ажәлар рхықәкы зегьы ааидкыланы, абри аԥҳәыс бзиа ашәа анхылхуа еиԥш, зегьы-зегьы ааидкыланы, изгәыҵазкыз ауаҩы, уи итәы хазуп. Уи идызкыло зегьы абзиара рзы ҟаларц аӡәгьы дласырҟәуам, аӡә дларҟәны иара иҳаракра аҭахӡам, иара дахьынӡаҳараку дҳаракуп. Изакәызаалак абыржәы, иахьа абри аамҭа иақәшәоит, иахьа ҳәа акәымкәа, ижәлар еидкылан рҭоурых, рԥеиԥш даназхәыцуаз, зегьы-зегьы идикылон. Иацы, иахьа, уаҵәы. Убарҭ ахԥа еидкылан акәын иҟаиҵозгьы, ииуазгьы, ииҳәозгьы шиҳәоз. Ус ҟаиҵеит абираҟ анаҟаиҵоз Валери Гамгиа. Уаагьы ианыԥшуазар акәын ажәытә, иахьа, уаҵәы. Ус ҟаиҵеит агимн аан. Уи абас азҵаа иқәиргылеит. Аҭоурых, иахьатәи амш, уаҵәтәи аԥеиԥш аныԥшуазароуп, Анцәа даҟазароуп уаҳа. Уи схала исымхәыцӡеит. Убырҭ зегьы-зегьы иара ишьақәиргылоз акәын, иара ихәыцшьа акәын. Убыс акәын иара аҳәынҭқарра дшазыҟаз, убыс акәын ижәлар дшырзыҟаз азыҳәан уи уа ибзианы еилыркааит.